Halo teman-teman, selamat datang channel Yeni di China. Hari ini di tempat kami ini masih pagi. Aku mau kasih teman-teman lihat aktivitas pagi kami itu apa aja ya. Tadi malam aku lembur edit videoku, jadi pagi ini aku tidak usah edit video. Dan pagi ini aku bisa kasih teman-teman lihat aktivitas aku dan aktivitas suami aku apa saja ya. Ikutin terus video kami ya teman-teman. Ini Bang Uco lagi cuci piring teman-teman. Setiap pagi dia itu harus cuci piring. Biasanya pagi hari itu suamiku dia cuci piring teman-teman. Aku di dalam ruangan edit video. Dan ini gerobaknya, nanti kita mau lap. Pagi ini aku juga bisa bantu suamiku beres-beres, cuci-cuci begitu ya teman-teman. Biasanya dia sendiri yang semuanya, yang atur dia sendiri. Dan teman-teman ini diturunkan ya. Seperti kalau jualan makanan yang kemarin, kita semuanya yang harus dimasukkan ke kulkas, kita masukkan, yang harus dimasukkan ke freezer. Tadi malam sudah kami masukkan. Dan ini cuma barang-barang yang begini, kita mau lap, mau bersihkan. Tadi malam suamiku tidak cuci piring karena pulang jualan dia udah capek, teman-teman. Jadi tadi malam dia istirahat dan aku lembur edit video. Ini aku lap begini dulu, nanti aku lap pakai air. Teman-teman, sekarang gerobak kami sudah lebih bersih, sudah lebih bening ya. Tapi nanti waktu pergi jualan, di jalan kan banyak debu, sampai di tempat jualan kami harus lap lagi. Biar tidak ada debu. Bagian sini juga sudah bersih. Teman-teman, singkat cerita ini kami sudah mau mulai siap-siap untuk jualan. Hari ini kami menjual ayam goreng bawang putih. Aku nanti mau mengikuti resep Ko Martin Praja. Aku lihatnya tuh kelihatan ayam gorengnya itu enak banget dan mudah banget untuk diikuti teman-teman. Aku sekarang lagi ini nyiapin bakwan jagungnya, menjual bakwan jagung juga. Dan ini suamiku lagi bikin minuman ya, masih minuman itu lagi karena minuman es jeruk setup buah pir ini sangat enak banget teman-teman dan banyak disukai sama pembeli. Dan teman-teman, karena hari ini juga panas dan aku masih flu dan batuk itu sangat tidak nyaman banget, jadi hari ini kita tidak jualan jauh-jauh ya. Kita masih menjual di toko papa mertua hari ini. Aku sekarang mau siapkan dulu. Ini semua bumbu-bumbunya yang sudah aku blender, aku mau taruh ke dalam dulu. Ini
Ini singkat cerita, ayamnya sudah aku bumbuin ya teman-teman. Ini tadi aku nggak video detailnya gimana cara kasih bumbunya. Bumbu apa saja, ini ayam goreng sangat enak. Sekarang kami siap untuk pergi jualan, berangkat ya. Aku tadi bikin ayam goreng bawang putihnya tidak terlalu banyak karena kemarin ayam goreng aku kan masih ada sisa. Nah, jadi hari ini aku menjual ayam goreng dua rasa. Nanti sampai di toko aku goreng, aku cobain ini ayam goreng bawang putihnya dengan ayam goreng ala aku yang kemarin itu, yang sisa kemarin itu. Lihat apakah ada perbedaan rasanya dan apa perbedaannya teman-teman ya. Ini sekarang aku mau goreng ayam goreng bawang putihnya ya. Teman-teman bisa lihat sendiri ya, ini perbedaan ayam goreng. Yang ini ayam goreng bawang putih, aku ikut resepnya Koko Martin Praja. Dan yang di sini adalah ayam goreng ala aku. Bagian tengah ini adalah bakwan jagungnya. Sekarang kita mulai mencobanya ya. Apa perbedaan rasanya? Yang ini ayam goreng bawang putih ya. Ini dagingnya sangat lembut, teman-teman. Dan yang ini ayam goreng ala ini, ala aku sendiri. Sama-sama enak. Yang ini dia, mungkin tepung aku tuh dia lebih banyak, teman-teman. Di luarnya tuh dia lebih agak keras, lebih crispy begitu. Dalamnya juga lembut. Sama-sama wangi. Dan ini dagingnya sudah meresap banget bumbu-bumbunya. Aku mau kasih Molly makan ya teman-teman. Nih, di bawahnya ada bakwan jagung dan ini ada 4 potong ayam goreng. Ayo kasih dia. Molly, leh. Makan. Udah beberapa hari nggak lihat Molly, tapi ini Molly dia pun lumayan, dia nggak terlalu kurus, teman-teman. Gak jikur, zha yumi bing, hai tu nyemung shui, jia bing nyemung shui. Zha jikur, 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 一份六七份吧，也不少，就是论斤了。论斤没拿秤多少钱？这给里头不少一百的，你要多少吧？你说吧。要六斤还要的。几块？我称，我说你十块钱多给你点不点了？你要多少吧？还有二十块钱的。二十块钱，那给你炸点来一份。今天炸几块？ 炸鸡块玉米饼，20块钱，挺好吃的，可以先尝后买。这是一斤多了，我写上了。啊？玉米饼有，还是有点下药了，不少吧？
这儿来，你们这边。那个饼是1块钱一个。对，饼一块钱一个，可以尝尝，好吃的没？那里。再送你个柠檬汁啊。你有几个饼？好，2块钱。 微信收款20元，微信收款2元。给，好嘞，谢谢。吸管拿一下来，盖子有，拿吸管。哎，尝尝好不好喝呗？ Teman-teman, ini kita nggak jualan di toko papa mertua lagi ya. Soalnya di sana nggak ada orang yang beli. Jadi kita pergi ke desa ini lagi. Tapi kita nggak nyangka ini mau hujan lagi, teman-teman. Nggak tahu nanti gimana jualan aku hari ini. 2块钱。 2元。两杯柠檬水哈，好嘞。哎，刚才你买炸鸡块是吧？刚才那个柠檬水好喝，啊，这是我们自己做的。对，这自己做的柠檬雪莉。给，一个。 一共4块，再要100个，可以。那就6块钱。你们是一起的吗？啊、哦。微信收款6元。 好喝吗？嗯，双胞胎好像是吧？哦，差一岁。差一岁。今天我们是炸鸡块，还有玉米饼饮料。大米饭吧。今天没有卖大米饭。羡慕你俩，那天也光要吃炸鸡块。没有卖，有炸鸡块还有吗？也有这个玉米饼，你们都没吃过是吧？ 那个挺好吃，玉米饼我能过。嗯，好，要一杯要2杯呀？一杯，好，要1杯柠檬汁。要1杯柠檬汁，可以。你要什么？就这几样物件。嗯，还有也有人要鸡块。鸡块。啊。玉米饼。玉米饼要一个1杯这的这的。1杯是吧？都是。玉米饼要几个？你要几个？做2吧，都是现做的呀。现做的对了，你俩。 要2个吧，你俩一样，都要俩，那要一样人都要一样。你要啥？天天这一样，那不要啥？一个玉米饼，俺不爱吃，俺还不吃。要2个人家就。嗯。水里。一人要1杯，俺要1杯吧。1杯。那就一共3杯。啊，一共3杯。这也这爷俩们可爱是唱的哈。嗯。哎。我这爷俩们给磨了都。 他们那个印度尼西亚的女孩，眼睫毛都是长的，嗯，都特别长，不用戴那个假眼睫毛。嗯，好几天没来这个村里卖，你们也想试了吧？对对对，你那不耐治。<笑>想吃印度尼西亚美食了哈。你喝，尝尝好不好喝？都喝，嗯，喝了。这个柠檬，梨都是自己做的。 好喝，还这水。确实好喝。嗯，是不耐喝。沾柠檬，沾梨。是是是。他们那个饮料店里。俺弄的柠檬是酸的，弄的时候忒酸，不会比例。放冰糖还放冰糖。弄的挺也不说，甜柠檬粉儿吧。是是是。甜的很多，也就不好喝了。啊。这个刚好吧。好喝，你弄这还真是不耐喝。你如果是饮料店里卖的那种的话。 他们都掺着什么香精的什么的，这在这没掺，是吗？也没掺这个。
一会儿我给喝外了，你看。喝完可以睡觉。不不不不，免费睡啊！只要你们买个安慰，这种免费睡呗。来来来来，可以免费再加一杯。对，免费再加。对对对，喝外了。叫俺尝尝你那边。就那一杯呀，我把那。一份鸡块，然后两个饼，两个饼，再一个柠檬水。嗯，好。啊，就那什么，把手往这下去。把浇水。微信收款9元。好嘞。等不及了。你说嘛的啊？好嘞，谢谢啊。你给我们带的还不就这样？妈皮好。你们都是一样，要两个饼，还有一份鸡块。嗯，来，你坐在这儿。微信收款9元。给，你的先拿一件啊。好，啊，好嘞。嗯，好嘞，谢谢。那个是玉米饼，要两个哈。鸡块吗？鸡块是5块钱一份，要吗？可以。两杯柠檬水。我看一会儿。一共是1块钱，找9块。给9块。别喝了，给你那个，给。Teman-teman, ini bakwannya sudah aku goreng habis. Di sini masih ada 4, di situ yang sudah matang digoreng ada 2, jadi ini bakwan jagungnya masih sisa 6 ya teman-teman. Nggak tahu bisa habis laris manis nggak, soalnya sekarang udah gelap banget ini langitnya karena mau hujan teman-teman. Caci kore hayo yu mi ping. Caci kore 5块钱一份。大份的吗？有啊，你想要多少都可以的呀。10块钱的啦，或者20块钱的啦。对。这是印度尼西亚风味的，可以先尝后买，你感觉怎么样？好吃了才可以。10块钱给你是5块吧，大概那样，是几块？估计10块钱也有一斤了。嗯，来一斤。那给人家装吧，装10块钱的吧。嗯，嗯，行，放这个袋子。对，刚炸出来的。刚炸出来，很热。你尝一口，尝尝，尝尝好吃吗？它什么味道来的？有没有一种印度尼西亚风味儿的？他又没有吃过印度尼西亚风味儿，肯定不知道。反正味道跟中国的不一样。咋的嘛？放在这边。都给他，他说都给他了是吧？嗯，那他20吧，这个饼也给你吧。也直接给你吧，玉米饼也挺好吃。对。水果玉米一共给20块钱吧。嗯，一共给20吧。嗯。再送你一个柠檬水。对，送你一杯柠檬水，因为很多水。装吧。给人家。微信收款20元。好。就这个了。其实我再加一点，再加点吧。这一加这些被他们卖完了。你知道为什么吗？为什么？现在好多人都在地里干活呢，他们回家以后呢，热，不做饭了，吃点炸鸡块，喝点啤酒，挺好的。
块。好吃啊，刚才那个炸鸡块哈。谁要柠檬水？谁要柠檬水？要柠檬汁。可以。柠檬水好看。对，他刚才买了，你给他装柠檬水。我都不认识了，我都见面我不认识。我买过一次了，好喝。刚才是你儿子买够了，是吧？嗯。那个饼要几个？饼是1块钱一个。要两个吧。可以。咱要一份炸鸡块哈，啊，那等会儿啊，先喝吧，喝吧，量好喝。要两个饼，然后一份鸡块，9块钱。还有炸鸡块。啊，对，一共9块钱。微信收款9元。好嘞，可以。谢谢。老板。嗯，好。老板，我要两份炸鸡块，两个这个炸鸡，这个鸡饼。那个不是鸡饼，那个是玉米饼。我要三个玉米饼。没有了，就剩两个了。那就要两个玉米饼。啊，好的。那就一份鸡块，你要再等会儿啊。好的，你说还有那个凉茶吗？今天没有卖红茶了，是柠檬水了。那我喝一份柠檬水。啊，可以。我那天喝的那个红茶好喝。对，过两天再卖那个。好的。那个柠檬水你在这喝还是拿走？在这喝。加冰吗？加。加冰。行，喝吧。喝完了还给你加。可以给你免费再加一杯，免费再加一杯。好的，那免费基本的做不到了。先是这个人他在物业里是吧？嗯，这个柠檬水也是我们自己做的，是吗？嗯，纯柠檬还有梨。你就别带那杠了，直接喝吧。对，你要喝完了还给你加。好的。好喝哦，好喝哈，嗯，好喝，不是很甜，也不是很酸，对，刚刚好，是吧？刚刚好，怎么样？给它撞一下。你可以给汤里头给个地儿啊、哦。有这个打算，啊、说可能，嗯、看看，有钱了吧？有钱了，或者有好的门脸、嗯、门市，我们就开个店。可以开个店。嗯。铁个劲儿，那会儿都进过两个。哎，炸鸡块你吃过吗？没有吃过是吧？吃过一回。吃过一次。好吃。再等会儿，再等。还差一份呢，等会儿啊。看你这个多少钱？这个是2块、4块，14一个。嗯。我给你加一杯来。好的，谢谢老板。不客气。炸鸡块，炸鸡块只剩炸鸡块，还有那个柠檬梨水，柠檬水，柠檬梨水了，别的没有了。可以再加点冰。微信收款14元。啊？现在只有印度尼西亚的风味的炸鸡块了，印度尼西亚口味的。炸鸡块不吃。嗯，可以尝尝一会儿。不吃，我俩吃没几块，那边放几块梨。哈哈，尝尝吧。有柠檬水还有。你不是加柠檬？加点柠檬。那个玉米饼卖光了，要不然你买几个玉米饼也不错。嗯，卖光了，因为天热我们做的少。嗯，下次吧，有机会吧。好嘞，可以，慢走啊。谢谢。你要吃个这炸鸡块是吧？我给你炸了啊。你这要多少天的？也还要多天。也要10块钱的。还要五块吗？行，那差几块，你尝尝，可以尝尝，尝吧。好，10块钱是吧？嗯，2.5块的。这个没有了。还有吗？还有点，都炸了吧。
这可以了吗？这个微信收款5元，可以吗？玉米饼卖光了，1块钱一个，俺都玉米饼卖光了。那时候碎果玉米加上米粉，你小时候那皮咱俩也卖光了。我那个地儿来了，俺今天来的比较晚，今天是6:30过来的。那走了。给你2杯柠檬水，因为我们要回家了。对，柠檬水就是柠檬和我自己做的，我们还有加梨。我来给梨，我给你拿走啊。要一份鸡块，还有一杯柠檬水吗？我没喝过那水，尝尝。好，又给你一杯尝尝。那个，就是老婆们给那年轻小孩们不一样哈。又一杯柠檬水是吗？啊。我们要回家了。上次你吃的那个是炸鸡块，好吃是吗？啊，好吃。哎，这个炸鸡块你先拿着啊。我看一下，17块钱找你3块。等会儿吧。给他找3块钱，小东。好的。我看里面没有零钱了，找的啊。看看有没有。他多少钱？他刚才给我10块钱。给你了是吗？啊，10块。哎，3块一共。给你拿着，好了，谢谢。嗯，好，我们收了吧。Pulang teman-teman, bakwan udah habis, ayam goreng sisa sedikit. Sekarang udah 8:00 lewat, jadi kita pulang. Ini ayam gorengnya habis teman-teman ya ini. Yang tadi itu masih ada sisa.Teman-teman, hari ini jualan di sini lumayan juga ya teman-teman. Tadi jualan di toko papa mertua tuh sepi banget, cuma ada 1 yang beli atau 1-2 orang begitu yang beli teman-teman. Sekarang kita jualan di sini laris manis. Suamiku dia juga flu, aku juga flu dan batuk. Gak tahu kenapa. mungkin sekarang tuh memang musim orang sakit kayaknya teman-teman. Sekarang kita pulang.Karena aku juga darah rendah kan, jadi suamiku nanti rencana mau bawa aku pergi makan sate kambing. Karena aku sekarang kayak makan apapun gak selera, karena air liur aku tuh pahit banget, merasa gak nyaman gitu teman-teman. Jadi nanti kita pergi makan sebentar ya. Sekarang sudah 8:30 teman-teman. Udah malam banget nih, kita pulang ya.Singkat cerita, ini sekarang kita sudah berada di restoran dan ini sate kambingnya udah ya. Ini kita pesan 20 sate kambingnya teman-teman. 20 lebih atau 20. Ini nanti kita mau bawa pulang juga, soalnya Sisi dia sangat suka makan sate kambing ini. Coba ya. Masih panas. Dan di sini makan nasinya juga bisa gratis teman-teman.谢谢。ada ikan. Ini ikan apa ya teman-teman? 这个现在羊肉串是2.50一串。是啊。aku kasih teman-teman tahu ini harga sate kambingnya itu 5.000, kira-kira 5.000 rupiah lah.
2.5 yuan. Aku coba ini ikannya ya. Ini ikannya rasanya manis. Kita malam ini cuma makan ini aja ya, nasi dan sate kambing. Jadi teman-teman, video kali ini cuma sampai di sini ya. Doakan aku, semoga aku nggak waktu lagi, nggak pilek lagi, semoga lekas sembuh. Terima kasih teman-teman. Oh, suamiku ada pesan ini juga. Cumi-cumi. Bye-bye teman-teman.